Marka bung 5. Jesuh in khawsia ih polhmi pa a damter. Jesuh le a dungthluntu pawl cu Galilee tili khatlam ral Gerasen peng ah an va thleng. Jesuh cu lawng sung ihsin a suah vete in cutawkah thlanlung kua sungih a ummi pa a ra suak ih Jesuh a ra tong. Cupa cu khawsia ih polhmi a si ih thlan lakih a ummi a si. Zohman ih hren thei lomi pa a si. Voi tampi thir cikcin rori in a kut ke an ṭem ṭheu nain an ṭem tinte in thilri cu a ticat ih a ke ṭemnak thilri tla cu a bawtcat ṭheh. Zohman a kaihrem theitu an um lo. A sun a zan in thlan lak le tlang lakah a vak ih a au phahphah ih amah le amah lungto in a sun a at aw phah ṭheu. Hla nawn ihsin Jesuh cu a hei hmu, a va tlan ih a hmaiah a khuk a bil ih a aw neih patawp in, "Maw Jesuh, Cungnungbik Pathian ih Fapa, nang le kei ziangso kan seng aw? Pathian hmin in ka lo dil, i hrem hramhram hlah aw," tiah a au ciamco. Hi bangtuk ih a aunak cu Jesuh in, "Thlarau siava, hi pa sung ihsin suak aw," a rak ti ruangah a si. Cule Jesuh in, "Na hmin zoso a si?" tiah a sut. Cupa cun, "Ka hmin cu Burpi a si, ziangahtile kan tam ngaingai a si," tiah a let. Cupa cun thlarau siava pawl cu cuih ram ihsin dawi hlo lo dingah Jesuh cu a dil ciamco. Cutawk kiangkap thlanmual ah vokrual tampi an tlang. Thlarau siava pawl cun Jesuh cu, "Vok hnenah in thlah awla an sungah in lutter hram aw," tiah an dil. A dil vekin a fehter hai ih thlarau siava pawl cu cupa sung ihsin an suak ih vok sungah cun an lut. Cule vokrual cu 2000 hrawng an si ih khamhrap ihsin an vung dawp ciammam ih tili sungah an tla that ṭheh. Vokkhaltu pawl cu an tlan ih cuih thuhla cu khuasung ah le lo lakah an sim ciamco. Mipi pawl cu thil cangmi zoh dingah an va feh. Jesuh hnen ih an thlen tikah khawsia burpi ih a rak polhmi pa khal an va hmu. Cutawkah cun a to ih hnipuan hruk in le lungfim in an va hmu. Curuangah an thin a phang ngaingai. Cuih thil a hmutu pawl in khawsia polhmi pa le vokrual parah ziangvek thil a cang ti kha mipi pawl an sim. Cule an ram tlansan dingah Jesuh cu an dil ciamco. Jesuh cu lawng sung ih a luh zawngah khawsia ih rak polh dahmi pa cun, "Na hnenah ka feh ve pei," tiah a dil. Asinain Jesuh in a duh lo. "Na inn ah va tlung sawn awla na sungte pawl hnenah Bawipa ih a lo tuahsakmi le a lo zaangfahnak thuhla pawl cu va sim aw," tiah a ti. Cuticun cupa cu Dekapolis ram sung hmuahhmuah ah a feh ih Jesuh ih a tuahsakmi thuhla cu a sim. Cuih thu a theitu hmuahhmuah cu an mang a bang ṭheh. Jairus fanu le Jesuh puanfem a thamtu nunau. Jesuh cu tili khatlam ral ah a va feh sal. Cutawk tili kap ahcun mi tampi Jesuh kiangkap ah an khawm aw. Sinakok uktu pakhat a simi Jairus cu a ra ih Jesuh a hmuh tikah a kehram ah a bok ih zaangfahnak a dil. "Ka fanute besia zet in a na. Ra hram awla a parah na kut ra suang aw, cule a dam ding ih a nung ding a si," tiah a dil. Cule Jesuh cu Jairus hnenah feh dingin a pok. Mi tampi in Jesuh an thlun ruangah a kilkip in an run eng cupco. Mi tampi lakah cun thidok nat in kum 12 a na zomi nunau pakhat a um. Sibawi tampi in an tuah zo nain a dam cuang lo. A neihmi tangka hmuahhmuah a hmang zo nain a ṭhalam si loin a besia deuhdeuh. Cunu cun Jesuh thu a rak thei ih miburpi lakin Jesuh dunglam in a ra. A puan ka tham thei ahcun ka dam ko ding, tiah a ruat. Curuangah Jesuh puan cu a tham. Cuti ih a tham vete in a thisuak cu a reh ih ka natnak ihsin ka dam zo ti kha a thei. Jesuh in a sung ihsin a huham a suak kha a thei lohli ih miburpi lam ah her in, "Zoso ka puan a tham?" tiah a sut. A dungthluntu pawl in, "Miburpi in an lo nor cupco hi na hmu ko. Ziangtinso, 'Zoso ka puan a tham?' na ti?" tiah an ti. Sikhalsehla Jesuh cun, "Ka puan a thamtu cu zo bik so a si?" tiah a zoh rero. Cuti ih thil a cangmi cu nunau nu in a theih tikah ṭih le ṭhiaphah in a ra ih Jesuh kehram ah a khuk a bil ih thudik kha a sim. Jesuh in a hnenah, "Ka fanu, na zumnak in a lo damter zo. Daite in va feh aw, na natnak cu dam ta seh," tiah a ti. Jesuh cuti ih a ṭong rero lai ahcun Jairus inn ihsin thlahmi zualko an ra thleng ih Jairus cu, "Na fanu a thi zo, ziangah so sayapa cu na hnaihnok duh nawn rero?" tiah an ti. Jesuh in cuih thu an simmi cu zianghman ah a siar lo ih Jairus hnenah cun, "Zianghman phang hlah, a zum lawng zum aw," tiah a ti. Cule Jesuh in Piter le James le a nau Johan siar lo zohman amah a thlunter siang nawn lo. Jairus inn cu an va thleng ih ṭaprak le hnok celcel ih an um kha Jesuh in a hmu. An hnenah a vung lut ih, "Ziangah so hnok celcel ih nan um? Ziangah so nan ṭah nan rak? Hi nauhak nu hi a thi ual lo, a itthat a si," tiah a ti. Annih in Jesuh cu an hnihsan men. Curuangah an zate in khualeng ah a suahter ṭheh. Nauhak nu ih nu le pa le a dungthluntu pathum cu a ko ih nauhak nu an retnak khaan sungah cun an vung lut. Nauhak nu cu a kut in a vun kai ih, "Talitha kumi," tiah a ti. Cumi cu, "Nute, tho aw ka lo ti," tican a si. Hmakhatte ah nauhak nu cu a tho ih a feh thei. Amah cu kum 12 mi a si. Cumi an hmuh tikah an mang a bang tuk lawmmam. Sikhalsehla Jesuh in zohman sim lo dingin thu a pe ih, "Ei ding ziangmaw tal pek uh," tiah a ti.